Rwyt ti'n fy archwilio i ac yn gwybod popeth amdana i. Ti'n gwybod pryd dwi'n eistedd ac yn codi. Ti'n gwybod beth sydd ar fy meddwl i o bell. Ti'n cadw golwg arna i yn teithio ac yn gorffwys. Yn wir, ti'n gwybod am bopeth dwi'n neud. Ti'n gwybod be dwi'n mynd i ddweud cyn i mi agor fy ngheg arglwydd. Rwyt ti yno ymlaen i, ar tu ôl i mi. Mae dy law di arnau'n ymddiffyn. Ti'n gwybod popeth amdana i. Mae ti hwnt i mi. Mae'n ddirgelwch llwyr. Mae'n ormod i mi i ddeall. Ble allai fynd oddi wrth dy ysbryd? I ble allai ddianc oddi wrth y ti? Petawn ni'n mynd i fyny'r nefoedd, rwyt ti yno. Petawn ni'n gorwedd i lawr yn annwn, dyna ti eto. Petawn ni'n hedfan i ffwrdd gyda'r wawr ac mynd i fyw dros y môr. Byddai dy law yno hefyd i'm harwain. Byddai dy law dde yn gafael yn dyn yno fi. Petawn ni'n gofyn i'r tywyllwch fy nghuddio ac i'r golau o'n cwmpas droi nos, dydy hyd yn oed tywyllwch ddim yn dywyll i ti. Mae'r nos yn olau fel dydd i ti. Mae'r goleuni a tywyllwch yr un fath. Ti greodd fy meddwl am teimladau, am plethu yng ngwroth fy mam. Dwi'n dyfolu di am fod dy waith di mor syfrdanol a rhyfeddol. Mae'r cwbl rwyt ti'n wneud yn anhygoel. Ti'n fy nabod i i'r dim. Roedd ti'n gweld fy ffram i pan oeddwn ni'n cael fy siapio yn y dirgel ac yn cael fy ngweu at ei gilydd yn nymder y ddear. Roedd ti'n fy ngweld i cyn bo siap arna i. Roedd hyd fy mywyd wedi'w drefnu, pob diwrnod wedi'w gofnodi yn dy lyfr, a hynny cyn i un fynd heibio. O Dduw, mae dy feddyliau di'n rhy ddofn i mi. Mae gormod ohonyn nhw i mi ddeall. Petawn ni'n ceisio cyfri nhw, byddai mwy na'r sydd o'r onynnau tywod. Bob tro dwi'n deffro, roedd ti dal yno gyda mi. O Dduw, pam nid i ddim lladd y rhai drwg, ac gwneud i'r dynion treisgar yma fynd i ffwrdd. Maen nhw'n deud pethau maleisus amdano ti. Dylynion di dyn nhw. Maen nhw'n deud celwydd. O arglwydd, mae'n gas gen i'r rhai sy'n dy gysau di. Mae'r bobl sy'n dyherio yn codi pwys arna i. Dwi'n eu cysau nhw a chas perffaith. Maen nhw'n elynion i mi hefyd. Archwilia fi, o Dduw, i weld beth sydd ar fy meddwl. Treiddian ddofn a deall fel dwi'n poeni. Edrych i weld os ydw i'n gwneud rhywbeth o'i le ac arwain fi ar hyd yr hen llwybr.